De Familljepapp Gérard Philipp ass schonn zanter iwwer 10 Joer politesch aktiv an huet ënnert anerem sëllege Petitioune lancéiert. Fir grouss Opmierksamkeet huet seng Petitioun Lëtzebuergesch als Flichtsprooch an de Klinicke gesuergt. En français, s'il vous plaît. An de Klinicken hei am Land soll et dat net méi ginn. Dofir hat ech schonn am Juli zejoert eng Petitioun op Lëtzebuergesch lancéiert, fir den zoustännege Ministère dorop opmierksam ze maachen. D'Äntwert op meng schrëftlech lëtzebuergesch Demande war zu menger Iwwerraschung op Franséisch. Domadder sinn ech ewer net d'accord, e Patient muss ëmmer d'Méiglechkeet hunn, op Lëtzebuergesch verstanen ze ginn. E Risikofacteur duerch eng Sproochebarrière, zumools an Altersheemer an a Klinicken, däerf et op kee Fall ginn. Déi eeler Leit, déi net sou gutt am Franséische sinn, si mat dëser Situatioun geplot a fillen sech am Stach gelooss. Fir d'Uleies vu menger Petitioun duerchzesetzen, duerfir brauche mir Är Ënnerstëtzung. Adr, Är Stëmm fir Lëtzebuerg!